Kwrak sal diporo krima singsa khe bangkundi phaimani bai Ambasa amchai bai klaikha kwbangma buphang waphang. Abai kheno Ambasani Betbagan amchaio lama buphang kotorma bai klaimani bai muthupjagwi thangkha Assam Agartala lahar kotor. Aboni bagwi lamani khaknwi bwkhakno kwchaui tongkha kwbangma malkhung. Lerwi hwn phano paithago kwrak salphungni simi haste gwnangwi klaikha watwi molni nokbar watwi. Abo hai kheno kwrak sal diporo krima singsa khe bangkundi phaimani bai Ambasa amchaio bai klaikha kwbangma buphang baphangrok. Abo hai kheno Ambasani Betbagan amchaio lama buphang kotorma bai klaimani bai muthupjagwi thangkha Assam Agartala lahar kotor. Aboni bagwi lamani khaknwi bwkhakno kwchaui tongkha kwbangma malkhung. Koktwma mankheno buphang kuakmani thaio thangwi sogwikha Ambasa traffic bedekni ojamarok. 12টা, 12:30 নাগাদ আর কি হয়েছে আর কি। এখন তো আমরা সবার সাথে কমিউনিকেশন করছি, যতটুকু পরে এটা ক্লিয়ার হয়ে যাবে রাস্তা আর কি। এমনি স্যার, উদ্ধার কাজে কে হাত লাগাইছে? এখনো তো লাগাইছে না, আমরা ন্যাশনাল হাইওয়ে অথরিটির লগেও কথা কইছি, ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের লগেও কথা কইছি। তো আর কতক্ষণের মধ্যে ক্লিয়ার হয়ে যাবে আশা করি। ঠিক আছে। Ambasani simi Sekharni kokthum, Chini Khorang.